1 Kings 11. Primeros Reyes 11. But King Solomon loved many strange women, together with the daughter of Pharaoh, women of the Moabites, Amorites, Edomites, Zidonians, and Hittites. Pero el rey Salomón amó, además de la hija de Faraón, a muchas mujeres extranjeras, a las de Moab, a las de Amón, a las de Edom, a las de Sidón y a las Eteas. Of the nations concerning which the Lord said unto the children of Israel, Ye shall not go in unto them, neither shall they come in unto you, for surely they will turn away your heart after their gods. Solomon clave unto these in love. Gentes de las cuales Jehová había dicho a los hijos de Israel, no os llegaréis a ellas, ni ellas se llegarán a vosotros, porque ciertamente harán inclinar vuestros corazones tras sus dioses. A estas pues se juntó Salomón con amor. And he had 700 wives, princesses, and 300 concubines, and his wives turned away his heart. Y tuvo 700 mujeres reinas y 300 concubinas, y sus mujeres desviaron su corazón. For it came to pass when Solomon was old, that his wives turned away his heart after other gods, and his heart was not perfect with the Lord his God, as was the heart of David his father. Y cuando Salomón era ya viejo, sus mujeres inclinaron su corazón tras dioses ajenos, y su corazón no era perfecto con Jehová su Dios, como el corazón de su padre David. For Solomon went after Ashtaroth, the goddess of the Sidonians, and after Milcom, the abomination of the Amorites. Porque Salomón siguió a Astoret, diosa de los Sidonios, y a Milcom, ídolo abominable de los amonitas. And Solomon did evil in the sight of the Lord, and went not fully after the Lord, as did David his father. E hizo Salomón lo malo ante los ojos de Jehová, y no siguió cumplidamente a Jehová como David su padre. Then did Solomon build an high place for Chemosh, the abomination of Moab, in the hill that is before Jerusalem, and for Molech, the abomination of the children of Ammon. Entonces edificó Salomón un lugar alto a Chemos, ídolo abominable de Moab, en el monte que está enfrente de Jerusalén, y a Moloch, ídolo abominable de los hijos de Amón. And likewise did he for all his strange wives, which burnt incense and sacrificed unto their gods. Así hizo para todas sus mujeres extranjeras, las cuales quemaban incienso y ofrecían sacrificios a sus dioses. And the Lord was angry with Solomon, because his heart was turned from the Lord God of Israel, which had appeared unto him twice. Y se enojó Jehová contra Salomón, por cuanto su corazón se había apartado de Jehová, Dios de Israel, que se le había aparecido 2 veces. And had and 10. no, it was 7. It was 9. And the Lord was angry with Solomon, because his heart was turned from the Lord God of Israel, which had appeared unto him twice.
and had commanded him concerning this thing, that he should not go after other gods, but he kept not that which the Lord commanded. Y le había mandado acerca de esto que no siguiese a dioses ajenos, mas él no guardó lo que le mandó Jehová. Wherefore the Lord said unto Solomon, For so much as this is done of thee, and thou hast not kept my covenant and my statutes which I have commanded thee, I will surely rend the kingdom from thee, and will give it to thy servant. Y dijo Jehová a Salomón, por cuanto ha habido esto en ti, y no has guardado mi pacto y mis estatutos que yo te mandé, romperé de ti el reino y lo entregaré a tu siervo. Notwithstanding, in thy days I will not do it for David thy father's sake, but I will rend it out of the hand of thy son. Sin embargo, no lo haré en tus días. Por amor a David tu padre, lo romperé de la mano de tu hijo. Howbeit I will not rend away the kingdom, All the kingdom, but will give one tribe to thy son, for David my servant's sake, and for Jerusalem's sake, which I have chosen. Pero no romperé todo el reino, sino que daré una tribu a tu hijo por amor a David mi siervo, y por amor a Jerusalén, la cual yo he elegido. For it came, and the Lord stirred up an adversary unto Solomon, Hadad the Edomite. He was of the king's seed in Edom. Y Jehová suscitó un adversario a Salomón, Hadad Edomita, de sangre real, el cual estaba en Edom. For it came to pass, when David was in Edom, Joab the captain of the host was gone up to bury the slain, after he had smitten every male in Edom. Porque cuando David estaba en Edom, y subió Joab, el general del ejército, a enterrar los muertos, y mató a todos los varones de Edom. For 6 months did Joab remain there with all Israel, until he had cut off every male in Edom. Porque 6 meses habitó allí Joab y todo Israel, hasta que hubo acabado con todo el sexo masculino en Edom. That Hadad fled, he and certain Edomites of his father's servants with him, to go into Egypt, Hadad being yet a little child. Hadad huyó, y con él algunos varones edomitas y los siervos de su padre, y se fue a Egipto. Era entonces Hadad muchacho pequeño. And they arose out of Midian, and came to Paran, and they took men with them out of Paran, and they came to Egypt unto Pharaoh king of Egypt, which gave him an house, and appointed him victuals, and gave him land. Y se levantaron de Madián, y vinieron a Parán, y tomando consigo hombres de Parán, vinieron a Egipto, a Faraón rey de Egipto, el cual les dio casa y les señaló alimentos, y aún les dio tierra. And Hadad found great favor in the sight of Pharaoh, so that he gave him to wife the sister of his own wife, and sister of Tahpenes the queen. Y halló Hadad gran favor delante de Faraón, el cual le dio por mujer la hermana de su esposa, la hermana de la reina Tahpenes. And the sister of Tahpenes bare him Genubath his son,
whom Tapanas weaned in Pharaoh's house, and Genubath was in Pharaoh's household among the sons of Pharaoh. Y la hermana de Tapenes le dio a luz su hijo Genubat, al cual destetó Tapenes en casa de Faraón, y estaba Genubat en casa de Faraón entre los hijos de Faraón. And when Hadad heard in Egypt that David slept with his fathers, and that Joab, the captain of the host, was dead, Hadad said to Pharaoh, "Let me depart that I may go to mine own country." Y oyendo Hadad en Egipto que David había dormido con sus padres y que era muerto Joab, general del ejército, Hadad dijo a Faraón, déjame ir a mi tierra. Then Pharaoh said unto him, "But what hast thou lacked with me, that, behold, thou seekest to go to thine own country?" And he answered, "Nothing, howbeit let me go to in any wise." Faraón le respondió, ¿por qué? ¿Qué te falta conmigo que procuras irte a tu tierra? Él respondió, nada, con todo, te ruego que me dejes ir. And God stirred him up another adversary, Rezon, the son of Elidah, which fled from his lord Ezer, king of Zobah. Dios también levantó por adversario contra Salomón a Rezón, hijo de Eliada, el cual había huido de su amo Hadad, ese rey de Soba. And he gathered men unto him, and became captain over a band, when David slew them of Zobah, and they went to Damascus, and dwelt therein, and reigned in Damascus. Y había juntado gente contra él y se había hecho capitán de una compañía cuando David deshizo a los de Soba, Deshizo. Después fueron a Damasco y habitaron allí, y le hicieron rey en Damasco. And he was an adversary to Israel all the days of Solomon, beside the mischief that Hadad did. And he abhorred Israel and reigned over Syria. Y fue adversario de Israel todos los días de Salomón. Y fue otro mal con él de Hadad, porque aborreció a Israel y reinó sobre Siria. And Jeroboam the son of Nebat, an Ephrathite of Zeradah, Solomon's servant, whose mother's name was Zeriah, a widow woman, even he lifted up his hand against the king. También Jeroboam, hijo de Nabat, efrateo de Zereda, siervo de Salomón, cuya madre se llamaba Zeruah, la cual era viuda, alzó su mano contra el rey. And this was the cause that he lifted up his hand against the king. Solomon built Milo and repaired the breaches of the city of David his father. La causa por la cual éste alzó su mano contra el rey fue esta: Salomón, edificando a Milo, cerró el portillo de la ciudad de David su padre. And this was the cause. No. And the man Jeroboam was a mighty man of valor. And Solomon, seeing the young man that he was industrious, he made him ruler over all the charge of the house of Joseph. Y este varón, Jeroboam, era valiente y esforzado,
Y viendo Salomón al joven que era hombre activo, le encomendó todo el cargo de la casa de José. And it came to pass at that time, when Jeroboam went out of Jerusalem, that the prophet Ahijah the Shilonite found him in the way, and he had clad himself with a new garment, and they two were alone in the field. Aconteció pues en aquel tiempo que saliendo Jeroboam de Jerusalén le encontró en el camino el profeta Ahías Silonita, y éste estaba cubierto con una capa nueva, y estaban ellos dos solos en el campo. And Ahijah caught the new garment that was on him and rent it in 12 pieces. Y tomando Ahías la capa nueva que tenía sobre sí, la rompió en 12 pedazos. And he said to Jeroboam, Take these 10 pieces, for thus saith the Lord God of Israel, Behold, I will rend the kingdom out of the hand of Solomon, and will give it, and I will give 10 tribes to thee. Y dijo a Jeroboam, toma para ti los 10 pedazos, porque así dijo Jehová, Dios de Israel, he aquí que yo rompo el reino de la mano de Salomón, y a ti te daré 10 tribus. But he shall have 1 tribe for my servant David's sake, and for Jerusalem's sake, the city which I have chosen out of all the tribes of Israel. Y él tendrá una tribu por amor a David mi siervo, y por amor a Jerusalén, ciudad que yo he elegido de todas las tribus de Israel. Because that they have forsaken me, and have worshipped Ashtaroth, the goddess of the Zidonians, Shema, the god of the Moabites, and Milcom, the god of the children of Ammon, and have not walked in my ways to do that which is right in mine eyes, and to keep my statutes and my judgments, as did David his father. Por cuanto me han dejado y han adorado a Astore, diosa de los Sidonios, a Chemos, dios de Moab, y a Molo, dios de los hijos de Amón, y no han andado en mis caminos para hacer lo recto delante de mis ojos, y mis estatutos y mis decretos, como hizo David su padre. Howbeit, I will not take the whole kingdom out of his hand, but I will make him prince all the days of his life for David my servant's sake, whom I chose, because he kept my commandments and my statutes. Pero no quitaré nada del reino de sus manos, sino que lo retendré por rey todos los días de su vida, por amor a David mi siervo, al cual yo elegí, y quien guardó mis mandamientos y mis estatutos. But I will take the kingdom out of his son's hand, and will give it unto thee, even 10 tribes. Pero quitaré el reino de la mano de su hijo, y lo daré a ti las 10 tribus. And unto his son will I give 1 tribe, that David my servant may have a right always before me in Jerusalem, the city which I have chosen me to put my name there. Y a su hijo daré una tribu, para que mi siervo David tenga lámpara todos los días delante de mí en Jerusalén, ciudad que yo me elegí para poner en ella mi nombre. And I will take thee, and thou shalt reign according to all that thy soul desireth, and shall be king over Israel. Yo pues te tomaré a ti,
y tú reinarás en todas las cosas que desearé tu alma y serás rey sobre Israel. And it shall be, if thou wilt hearken unto all that I command thee, and will walk in my ways, and do that is right, in my sight, to keep my statutes and my commandments, as David my servant did, that I will be with thee, and build thee a sure house, as I built for David, and will give Israel unto thee. Y si prestaréis oído a todas las cosas que te mandaré, y anduvieres en mis caminos, e hicieres lo recto delante de mis ojos, guardando mis estatutos y mis mandamientos, como hizo David mi siervo, yo estaré contigo y te edificaré casa firme como la edifiqué a David, y yo te entregaré a Israel. And I will for this afflict the seed of David, but not forever. Y yo afligiré a la descendencia de David a causa de esto, mas no para siempre. And Solomon sought therefore to kill Jeroboam, and Jeroboam arose and fled into Egypt, unto Shema, king of Egypt, and was in Egypt until the death of Solomon. Por esto Salomón procuró matar a Jeroboam, pero Jeroboam se levantó y huyó a Egipto. Así rey de Egipto, y estuvo en Egipto hasta la muerte de Salomón. And the rest of the acts of Solomon, and all that he did, and his wisdom, are they not written in the book of the acts of Solomon? Los demás hechos de Salomón y todo lo que hizo y su sabiduría, ¿no está escrito en el libro de los hechos de Salomón? And in the time that Solomon reigned in Jerusalem over all Israel was 40 years. Los días que Salomón reinó en Jerusalén sobre todo Israel fueron 40 años. And Solomon slept with his fathers, and was buried in the city of David his father, and Rehoboam his son reigned in his stead. Y durmió Salomón con sus padres, y fue sepultado en la ciudad de su padre David, y reinó en su lugar Roboam su hijo. 1 Kings 11. Primeros Reyes 11. Please visit us at our website www.onefaith.us. That's the number 1 spelled out, O-N-E, all one word, F-A-I-T-H.us. One faith for all of us.